Medina lombete ei, handi oshinona ndi shi ponde nee. Penge okwa kala a tala odjona yaKalunga yee ta kakama. Mutima ei ponde, Mutima ei efe, naye oku shi kutya oludalo ola ehama shoshili. Okwa kala e li omutumba a manena mo omesho ohanona. Konima okwe lipopila ta ti, Paife ohandi uya ashike ndi shi ponde ile ondi shi teyaule po walye. Nandi endelele nokuli manga inima ou ine uya. Feinga okwa tumba po ohanona kombete ndele te i kwata nawa lwopombuda opo e i teyaule po. Omukulukadi okwa li ta okwa tameka ta kakama ye ota pushu neenghono. Kalunga kange, nandi shi ninge tuu ile inandi shi nandi shi efe ashike hano? Oshili onda tila. Osho natango e lipopila ye ta dekweta. Okaana okwe ka shuna po ndele te lipopile ta ti, Aaye, hala mbudi, oshinima eshi inandi shi dipaya neenyala dange ngaho ohandi itula eendjo meke lange.